Mei, woasst was, ich möcht dir mal so einen richtig fetten Luxusurlaub machen. All inklusiv, wo ich mich um nix kümmern muss. Ja, wo ich in der Früh net um mein Frühstücksplatz kämpfen muss, wo alles schon für mich hergerichtet is, wenn ich aufsteh, wo ich mein Lieblingskaffee krieg und a Rührei und reschi Semmeln, wo ich mich einfach einmal so in die Sonn legen kann und mein Ranzen ausstrecken, wo ich Mittag einen fetten Braten krieg und Gemüs und auf Nacht a saubere Brotzeit. Und alles, ohne dass ich nur einen Finger rühren muss. Mei, war das schön. Also, woasst was, dann bleiben mer halt glei daheim. Na, is genau das alles. Meinst? Ja, wenn du das sagst. Gehst du in die Küch? Nein, ich bring dir kein Bier mit. Ja, wieso jetzt net? Weil das, was du mir im Monat als Haushaltsgeld gibst, das gelangt höchstens für Halbpension. Bayern komm gut wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.